Moin zusammen, ik bin's wieder, de Harm, un hüüt speel ik weer op Platt un nich op Hoochdüütsch. Ik begriep et nich. Ik kann nich mal mehr Hooch- un Plattdüütsch ut'nanner holen. So, ik hebb ja seggt, wenn ik hier fertig bün oder fast fertig bün, meld ik mi weer. In'n Moment löppt et goot. De Döscher is immer noch bi den Raps dorbi. Un is ok woll fast fertig. Ik glööv, dat de fast fertig is. Also, dat düürt nich mehr lange, denn is de ok dör. Un ik kann nich anners seggen, dat löppt goot hier. De Offohrer hett super dörlopen. Miene Crossplay-Krise hier schient ja jetzt endlich vörbi to ween. Tiet lang, dor gung ja gor nix. Hebb bloots mit rumargert, aver nu löppt dat, nu löppt dat. So. Ik glööv, nu fohr ik eenmal hier rünner. Dat ik disse Riege hier noch mitkrieg. So, dat Enn hier is ok fertig. Poor Bahnen noch, denn hebbt wi 't. Denn mutt ik al an överleggen, aver ik glööv, ik maak noch wieder. Wiel gegen von 12, von Middernacht, also bit 1 Uhr, wasst ja immer dat Getriede un denn kunn ik ja noch een Dag insporen, wenn ik dat hier noch anseien do, ne? Aver weet ik noch nich. Na, komm. So knapp vör mi. So. Dat weer dat. Nee, so'n Ding stahn laten. Weg. Weg. Sauber. To'n Seien, dor hool ik mi aver de grote Horsch vör. Dor, so'n smalet Deel. Na, geiht dat goot? Ah, nee, ik glööv, dat lockt mal, wa? Köönt wi beter noch mal nee ansetten hier. Denn bün ik hier mit Grubber noch tatsächlich noch wieder wie de Döscher op Feld Nummer, wat weer dat, 18? Dat harr ik ja nich dacht. Ik dacht, de is gauer fertig as ik. So, dat warrt. Dat weer dat, dat weer dat, dat weer dat. Ja, dor achtern liggt immer noch de ene Balle. De laat neven den liggen, de nehmt wi bi't nächste Mal mit. Ik bün jetzt al an Överleggen, wat plant wi denn hier? Beef oder Swien? Tuffels, Zuckerröven. So, dat weer dat. Ik weet, vanmörgen an'n nächsten Dag, dor doot wi, ik glööv, irgendwo sünd Röven fertig, de wull ik denn woll sehn, dat ik de in Arbeit krieg. Ach, kiek eens, us Affohrer. Hoi. Hey. Wenn ik genug bün. So. Dat weer de. Oh. Oh nee, Moment, de kummt hier vörne hen, ne? Genau, hier steiht ok de Ploog. Dor höört de hen. So. Wo will düsse Kolleeg dor achtern denn hen? Un beten mitfohren. Mutt hier nich sülvst op Gas geven. Oh, de haut aver in de Anker. Nee, dat geiht aver goot mit de Brügg. Hebb ik goot henkregen. Oh, is bold fertig. Kann nich mehr lange düren. Hier is all schier. Lett wenigstens so. Oh nee, noch is he nich dör. Oh! Hett noch en ganzen, ganz Oh, de hett noch en beten. Oh, de hett noch en beten wat. Oh, de hett noch genoog to doon. De hett echt noch genoog to doon. So, denn. So. Wat is denn mit disse beiden Silos? Is dor irgendwo, steiht dor irgendwo wat? Dor mutt ik ok noch mal. Weet ik ok nich so. Mods. Saaimaschinen, so. De wull ik geern hebben. Un de nimmt wi wo lange? 3 Stünnen, wa? 3 Stünnen, ja. Ik glööv zwar nich, dat ik de so lange bruuk, aver 3 Stünnen, 3 Stünnen is goot. So. Ja. Babam. Ach so, ja, de is lehnt, de sünd geel. Ah, dat is ekelhaft, ne? Ik glööv, dat hebbt se so maakt, dat kann jeder von wieden al sehn, dat de lehnt is. Kumm ik dormit an de Saaimaschine an? Ik glööv et nich. Ik glööv et nich. Mutt dormit in't Lager. Oh, oh, oh. Dat gung. Is vull? He is vull. Moi, moi. So, wat nehm ik denn jetzt? Wat hebbt wi denn? Gerste hebbt wi. Körnermais hebbt wi noch nich. Genau, ik heff ja allens in Bült jaagt. Denn nehmt wi eenfach noch mal hier Körnermais. Ja, un aver ik glööv nich, dat ik jo dorto bruuk. Nee, weet ik ok noch nich. Wi seht us in'n nächsten Deel. Wann dat warrt, weet ik noch nich. Wenn ik dit fertig heff, maak ik. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh, Harm, wat is dor denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Noch en beten utrichten, dat Wark hier. So, wa? Automatisch anpassen. Aver dat bedüüdt sowieso nix, dat is falsch. So. Nu doot wi de mal beten weniger, wa? Oh, dat is de verkehrte, wa? Ik drück dor so veel op. Goot so. So. So maakt wi dat. Ja, wat ik seggen wull. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, ah, Harm, wat is dor denn weer maakt? Denn kiekt jo weer den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort op Platt speel. Bit denn. Winke.